Ne oluyor burada? Yangın var, yangın. Duman falan çıkmıyor buradan. Komutanım galiba adam kaçıyor. Yürü yürü. Koşmayın. Herkes sakin olsun. Çıkışlar sol tarafta. Koşmayın. Sakin olun. Hemen hadi. What the fuck are you doing? No fucking way out. Bahar çık dışarı! Nerede lan bu adam? Lan kaçtı mı yoksa? Komutanım da yok ortalarda. Üst kata bakalım gel. Komutanım sen bu Monika'ya ne yaptın? Ayılmıyor bu. Ben bir şey yapmadım. Bahar Hanım yaptı. Ne yaptı bilmiyorum. Naldadık kendisini. Ne yaptın? Koridorda kaçarken gördüm. Aslında sakinleştirecektim ama şırınganın tamamını alınca düştü kaldı. Kaçarken fark ettin onu mu? Evet. Sonra da aldın, kapıyı kilitledin. Evet. Sen gelsene bir benimle. Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun Bahar? Ben sana beladan uzak dur dedikçe üstüne üstüne gidiyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapsaydım? Adamın kaçmasına izin mi verseydim? İzin verme ama hayatına tehlikeye sokma. Ya ben senin hayatını kurtardım. Bana böyle mi teşekkür ediyorsun? Ben sana çık dediğimde çıksaydın öyle olmayabilirdi. Ayrıca tamam. Kurtardın, rahatladın mı? Ödeştik. Rahatlamadım. Ayrıca beni vuran sendin. Al vur. Kaldır şunu ya, ne yapıyorsun? Al vur, al 2-2 olsun da başını belaya sokma. Rahatla, al. Ya gerçekten sana iyilik yaramıyor ya. Vallahi sokacağım. Ben başımı belaya sokacağım. Nerede bir çatışma var gideceğim ortasına atlayacağım, tamam mı? Neyi ispatlamaya çalışıyorsun Bahar? Hiçbir şey. Ya sen niye bunu anlamaya çalışmıyorsun ya? Ben sana hiçbir şey ispatlamaya çalışmıyorum. Bunu o kalın kafana sok artık. Şş. Bunlar aşık mı lan birbirine? Saçmalama oğlum, ne aşkı? Ama olacaklar bak görürsün. De biraz zamanı var. Lan adamın nişanlısı yeni öldü. Ne aşkından bahsediyorsun sen? Ya ben de hemen yarın olacaklar demedim ya. Ama öyle bir enerji sezdim. Müneccim misin sen? Good morning Vietnam. What's up? Oh fuck. Ufak mufak. İdare edeceksin dayıoğlu. Aptallık sende. Sen adama yardım ediyorsun, adam tatava yapıyor. Keşke yeseydi kafasına kurşunu. O zaman belki aklı başına gelirdi.
Ne var? Tamam, özür dilerim. Endişelendiğim için o kadar çıkıştım herhalde. Niye endişeleniyorsun? Bütün kadınlar senin için korunması, kollanması gereken bir papatya türü mü? Hayır, ondan değil. Bunların hepsi benim yüzümden oluyormuş gibi hissediyorum, o yüzden. Zaten senin yüzünden oluyor. Sağ ol ya, içimi ferahlattın. Rica ederim. Bak, biliyorum iyi bir tanışma olmadı. Ama seni tanıdığım için çok mutluyum. Burada olduğum için de çok mutluyum. Benim için yeniden başlamak gibi bir şeydi. Ya böyle doğum gibi bir şey, sıfırdan. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir şey anlamadım. Benim lisede de zaten kompozisyonum iyi değildi. Ya sayısalcıyız biz, fizik, kimya, biyoloji. Benim de tarihim çok iyiydi. Öyle mi? Dandanakan Savaşı? 1040. Civan'ın simgesi ne? HG. Demek ki anladın ha hastayı. Bizim de kendimize göre bir jargonumuz var.